Баграт аймаандағы «Экостандарт» акционерлер пірігізінің хайиина тӧрт котельный кірче. Ӱзі Багратта, пірсі Знаменка аалда. Пу испай оларның хайиина ирткен чылдағы соохтарда ла кірген. Чадап ла хыстап алып, чылығ пирер тус тоозылғандох тыхтағ тоғыстарына кірібіскеннер. Кӧрілген пӧгін хоостыра иң пастап хоныхтағылар суғ пирҷең системаны наачылабысханнар. Аның соонаң тес котельныйларға читкен. Баграт аалдағы ӧӧн котельныйда ӱс хазан тыхталған. Тӧртінҷізі тиксі алыстырылған. Амды хатығ соохтар пасталыбысса, хорғыс чох полар. 20 градусха теере ікі хазан тоғынча, 30-ха чит парза, ӱс хазан. Тӧртінҷізін піреезі одыл парза ла тоғындырарлар. Сағам мында кизір тасталчатхан кӱлні арығлаҷаң тиріглер турғызылчалар. Анзын чир-чайаанны хайраллаҷаң закон кирексіпче. Ікінҷі ПМК-ның котельныйында амда тоғыс кӧп. Мында ыс сығарҷаң трубаны алыстырарға киліскен. Ирткен хысхыдағы хазыр чирлер аны тизе сабысханнар. Ағбанның краны сахтап алып, трубаны алыстырыбысханнар. Тыхтағ тузында иділген полтыр. Трубаны тӱзірчеткенде ол сын чӧрібіскен. Сах мындағ сидіктеністер пу котельныйда асхынах ниместер. Анда істенчеткен тоғысчыларға хысхыда постарына соохха тоңарға килісчең. Аннаңар читпесте октябрь ай тоозылғанҷа пӧгібізерге кӱстенчелер чурт хониндағы. Олар котельныйдағы тизіктерні чағыбызып, тоғынҷаң паза тынанҷаң орыннарзар чарытхы тартыбызарлар. Пылтырғы хысхы хараларда мында сала пиртен парбаҷаңнар. Итчең тоғыс кӧп тее полза, «Экостандарт» акционерлер пірігізі чылығны кӧрілген тустох 26 сентябрьда пиріп пастаан. Школаларға паза олған садтарына тізең чылығ 18 сентябрьдох пиріл сыххан. Хара тас сағам читкенҷе, ӧӧн хыйал 2 миллион ас парған алымны полча. Адалған ахчаларны кӧп харлығ тураларның чуртағҷылары пирбинчелер. Оларның аразында 600 муңҷа ӧкістер пирҷеңні хал парғаннар. Аймахтағы ӱлгӱлер законны толдырып, оларға квартиралар пир салғаннар. Ээлері тізең анда чуртабин, алымнарны ла ӧскірчелер. Прай пу сидіктеністерні чурт хониндағы чарғылап пастыра пӧгерге сағыстығлар. Пӱӱнгі кӱнде андар айланыстар пиріл парғаннар.